Oh, cintaku, cintaku kepadamu. Hah, bukan main dah, bukan main. Udah jam berapa ini? Udah 1:30, udah jam 2 siang ini. Udah jam 2 siang berarti udah mulai orang pada yang pada makan makin nambah wae ini, makin nambah wae nih tuh. Cablak lagi live streaming nih. Deh. Aduh, gua ngaca dikit lah biar kelihatan dikit. Biar bibir gua bagus. Hai, gitu. Wadidaw. Jadi Cablak lagi live streaming nih di channel YouTube-nya Cablak Macan Kumbang. Hai, gitu. Waktunya kita baca pantun nih, Abang None, Cangcingnya Babe, siapakah yang akan kita buka yang pertama? Kira-kira orangnya siapa? Tapi sebelum itu saya mau mantun dulu buat para pendengar semuanya sejagat raya. Kepiting menjepit kerang-kerang masuk ke lubang batu. Masang kuping biar terang, dengerin Dance Radio emang paling gitu. Hai. Pinter, pinter, cakep banget pantun lo tuh. Cakep itu pantun, ya namanya Cablak Macan Kumbang. Ya, yang lain menjelek semua. Kan main dah. Kok di mana-mana ada orang ngaku cakep bohong, cuman gua doang yang paling cakep. Karena memang ketampanan gua sungguh sangat tidak dapat diragukan lagi. Hai, dah. Rhoma Irama penyanyi dangdut pendampingnya Rita Sugiarto. Hari ini kita semuanya jangan pada cemberut, denger Cablak jadi bahagia. Bahagia, bukan bahagia ya, bahagia. Kita baca WhatsApp Dance Radio ini yang udah banyak ini, pengen tahu ini ya. Ada Bang Panjul, apa kabar Bang Panjul? Beli gerobak pakai receh, Bang Cablak ngoceh, bau dong, wadidaw. Pantunnya payah ini dah, secomot doang. Hah, selamat ulang tahun katanya buat Bang Cablak, terima kasih dari Bang Cuplik Hendrawan. Makasih Bang Cuplik. Ada Bang Yadi mau mantun Bang Cablak. Assalamualaikum Bang Cablak Macan Kumbang. Kan main dah. Sehat ya? Yadi nih Bang di Cibentang, pantun ah, mata merem sam jalannya mundur. Ke parkiran ambil surat tilang. Dari semalam kagak bisa tidur, kepikiran yang baca pantun udah kayak orang hilang. Hai, dah wadidaw. Maksud lo? Maksud lo? Mantap Bang Andi Cablak, salam buat percetakan Mawar, spesial buat Bang Eman Setting sama Indra Kodok. Hah, teman bancet dong. Dari Bang Ipul ini, Bang Ipul apa kabar Bang Ipul Abijar ya. Terus ada Rizky Mulpi juga ya yang lagi live streaming di channel YouTube Cablak Macan Kumbang. Jangan lupa di komen, like dan di subscribe. Wadidaw. Ada Ahmad Ghazali, salam kenal dari Pari di Jogja. Iya. Salam kenal buat Mas Fahri di Jogja, sehat walafiat yo. Mudah-mudahan sadulur-sadulur KB semuanya barokah. Amin, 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 amin. Hah, kita baca lagi nih, ada siapa nih? Eh? Radio Betawi atu-atunya seleranya siapa aja, Cablak Macan Kumbang yang paling ganteng, yang lain mah jelek semua. Nih, apa nih pagi mana orang ngantuk atau bujuk siapa sih ini? Oh, kagak danta ini dah. Hah. Assalamualaikum Bang Cablak Macan Kumbang paling ganteng se apa ini, tapi stok terakhir. Ini dong. Ini mau ngucapin makasih banyak ini kemarin udah datang di Milad Bhayangkara Betawi yang di BSD. Terima kasih nih buat Bang Budiansyah ya. Salam dari Bang Ben Bripka Budiansyah Betawi Meruya. Hah, mantap ini buat Bapak Bripka Budiansyah Betawi Meruya yang kemarin acara PBB ini ya, Paguyuban Bhayangkara Betawi. Mantap, mantap, mantap. Salam buat Bapak Awal, ketua panitianya. Bujuk ini banyak amat sih ini pantun orang. Ini orang mengirim pantun apa mengejar surat perkawinan sini? Tuh, banyak banget tuh, tuh banyak banget tuh. Susah langsung ini. Bang Cablak yang paling ganteng si radio, yang lain mah jelek semua. Wadidaw. Aneh nih Dedi di Tanjakan Rawajaka Susukan yang punya empang. Ini kapan mantun ini? Mau mantun nih Bang, berkunjung bawa salak sambil nyekar buah alpukat belinya di Singapura. Dari ujung Bang Cablak kayak pendekar, udah dekat udah kayak topo dapur. Udah kayak topo dapur, hitam amat gua ya. Kirim salam buat Bang Adang, Bang Dede, Bang Diki lagi pada apa ini, megangin lemari, eh. Buat anak-anak Porkabi DP apa DCP Bojonggede. Hah, kompak aja Porkabi ya. Salam tuh buat Bang Ajis. Lagunya yang enak aja, Bang Cablak, buat Bang Cablak. Makasih. Assalamualaikum, Bang Cablak. Ane Cici dari Lebak Wangi mau mantun, Bang. Emang tinggian pohon beringin, banyak burung makan biji-bijian. Ayo persilakan abang datengin, tapi emang abang udah gajian. Wah, ini kalau punya begini nih. Maksudnya gimana ya? Nih abang boleh datang ke rumah saya, tapi kalau abang udah gajian. Hah, ini namanya cewek matre nih, cewek matre nih. Salam buat Bu En, Bella, sama Mbak Isna, Eti, Alia, Uti, Nursani, Puji, Yuli. Buat Bang Cablak selamat ulang tahun. Amin. Sama-sama ya, Bos. Sama-sama, Bos, sama-sama, Bos. Eh. Ada Winky Slang. Wah, Bang, itu bibir biasa aja. Haha, udah gila dah. Ada Nardi Wong, Jombang, Rawalele hadir. Mantap, mantap, mantap. Kita buka telepon di 27599 atau 90. Siapa yang mau mantun, silakan. Ada Pipin di Bogor hadir, Bang Cablak Macan Kumbang Pipin. Pantun ceplas-ceplos. Eh? Pantun ini, Bang, mau madang lauknya bandeng. Jangan lupa sambil bawa cabai rawit. Buat apa, Bang Cablak ganteng, kalau abang orang gablek duit? Iya juga sih. Kita kalau nggak punya duit ngapain ganteng-ganteng, percuma. Emangnya orang kalau kelaparan makan ganteng. Hehehe, gitu dah. Ada siapa Bang Wahyu nih di Bogor mantun, Bang, jangan takut, jangan khawatir. Bang Cablak kentut suaranya udah kayak petir. Hai, Dodo. Coba itu. Lagunya, Bang, yang enak katanya ya buat Bang Cablak, makasih, makasih, makasih. Mantap, mantap. Aida, yang mau mantun silakan di 275991900 nih, Abang Noni cangcingnya Babe. Barengan Cablak Macan Kumbang Wadidaw, sampai jam 4 sore. Ada Rizky Padilla, Bang Cablak wadidaw, guanteng gurih-gurih nyai. Salam, Bang, buat majelis apa nih? Majelis Babu Salam Cengkareng Rawa Buaya. Hah, Cengkareng. Tangerang apa Jawa Barat, Jakarta Barat ya. Pokoknya Cengkareng dah, sono dah, Rawa Buaya. Makasih, Bos. Warga Rawa Buaya mudah-mudahan sehat walafiat. Bau bata. Boiler, boiler. Hehe, itu dah. Kira-kira ada siapa nih yang mau mantu nih? Jangan lupa yang lagi nonton Cablak di channel YouTube ya Cablak Macan Kumbang, di like, di subscribe ya. Mudah-mudahan sehat walafiat. Mantap, mantap, mantap. Emang itu penting. Jadi apa-apa juga kudu pada kerjasama namanya. Kalau kita kerjasama kan nanti enak ini, kompak, jadi kompak. Dengar suara gendang tak dutung tak dutung. Ha. Aida, Aida yang mau mantun silakan ya, yang mau mantun di 27599 atau 90. Gue jarang banget ini orang pada mantun lewat telepon ya, pada orang gablak pulsa kali ini beli pulsa aja, jangan-jangan ini ada orang kali kodian. Hai, itu dah. Coba itu. Ya, biasa teleponnya ke WhatsApp. Jadi orang pada beli pulsa buat telepon. Begitu ya. Oke Mai, oke Mai. Hehehe. Kita bantuin dulu biar semangat. 1 2 1 2. Oke siap. Oke brother. Hitung-hitung, anget ke anget, baju buntung, pendek banget. Ini siang biar semangat, agar kita dapat senyuman hangat. Hah, mantap. Kalau jalan jangan suka mundur, kalau mundur nanti nabrak ke pagar. Saya doakan semua panjang umur, minum jamu biar jadi seger. Wadidaw, wadidaw. Mantap, mantap, mantap. Paling enak kue pancong warnanya 2. Ini siang kita pada ngelancong ke rumah janda, anaknya pada gila. Ada kuda di lapangan, dia makan-makan rumput. Ada janda lagi keliyengan, nggak taunya adanya ngekentut. Hai, doh. Gila dah. Pantun ceplas ceplos Benz Radio Betawi punya guys, seleranya siapa aja, apa namanya. Cablak macan kumbang, wadidaw. Ada Sugito Dito hadir dacah Pemalang ngapak. Ye. Madang karo endog ye. Buat Sugito. Ada Ijar Notasi, terima kasih. Ada Robi Lilahi juga hadir aja, Bang Cablak Macan Kumbang. Mantap, mantap. Nah, buat abang ini caci babe, kita tungguin lagi pantun, kita joget dulu biar semangat, ye. Terima kasih yang udah apa ya, yang udah pada ikutin Cablak di YouTube Cablak Macan Kumbang. Mudah-mudahan biar sehat walafiat, tetap semangat. Tujuan Cablak tidak apa-apa, tidak terhibur. Insya Allah kalau kita niatnya baik akan ada nilai pahalanya, begitu ya. Dan marilah kita bersama-sama berdoa untuk kesehatan kita semuanya masing-masing. Kalau ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Kalau ada umur kita panjang, kita bisa ketemu lagi. Begitu pantunnya kali ya. Udahlah. Yang jelas hari ini yang selalu ikutin Cablak, Cablak sih berharap yang punya bini, yang belum punya bini, terus apa lagi ya? Yang belum punya pacar atau yang udah punya pacar, yang laki, yang cowok gitu. Nah, kalau misalnya seorang laki-laki pengen mendapatkan seorang wanita, nah kita apa ya? Cablak kasih tahu, ya, Cablak kasih tahu kalau buat seorang laki-laki yang ingin mendapatkan wanita, lihat cara berdirinya. Kalau perempuan itu berdiri rapat begini, tuh begitu, berarti itu perempuan protektif, perempuan yang melindungi properti, jangan sampai kelihatan. Nah, kalau perempuan yang berdirinya begini, agak terbuka, tuh terbuka ini, tuh terbuka, berarti itu perempuan relatif, rela untuk diintip. Wadidaw, hah, gitu. Begitu ya, begitu kan? Dan yang udah pada punya keluarga, semoga menjadi keluarga sakinah mawadah warahmah, selalu memberikan cinta dan kasih sayang terhadap istri, suami, anak-anaknya. Hidup rumah tangga perlu duit. Tahu duit? Hah, bukan duit ini. DUIT, duit. D-nya doa, U-nya usaha, I-nya ibadah, T-nya takwa. Insya Allah menjadi keluarga sakinah mawadah warahmah. Amin. Jangan lupa di subscribe, like channel dan bermanfaat mudah-mudahan. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Merdeka. Wadidaw.